Mi siangthote thu cih thulu nuai-ah Mi siangtho Sebastian tangthu tawmkhat hawm ning. Mi siangtho Sebastian in Pintit gam Narbonne khua-ah suakin Italy gam Milan khua-ah pilna sin hi. Galkapte a huh dingin Rome kumpipa Carinus khutnuai-a om Rome galkap sungah 283 kumin lut hi. Amah hangsanna hangin galkap buza ngah hi. Amah Khristian upna a kitheih hun ahi 286 kumin Rome kumpipa Diocletian mai-ah thusitna thuak a, thal tawh kaplum dingin thukhenna ngah hi. Thalkapte in Sebastian a kap khit uh ciangin sita ding hi cih upmawhna tawh nusia uh hi. Ahi zongin hehpihna a nei Khristian meigong khat in Sebastian na khoihin hoihtak na kem ahih manin damkik hi. A dam siang ciangin Mi siangtho Sebastian in Rome kumpipa mai-ah hangsan takin pai a, Khristiante a bawlsiatna mawhsakna gen hi. Kumpipa heh lua a, Sebastian a sih dong satsakin kuam sungah paisak hi. A luanghawm pen Pasian thu a hanciam mahmah numei khat in a muh ciangin nidang lai-a hanlui ah vui hi. Tua munah tu-in Mi siangtho Sebastian biakinnpi kiptakin om hi. Mi siangtho Sebastian pen bawlsiatna a thuak Khristiante, galkapte le thalkap tai kidemna cih akasa kimawlnate a huh mi siangtho in kiciamteh hi. Mi siangtho Sebastian aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.